بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Baadiŋolu, ŋa Ala tentu tabaraka wa taala, ate Ala miŋ jarita ka tentu. Wo koolaa m be salli la n na kuntii baa ma Muhammad alayhi salatu wassalam. Baadiŋolu, m be a fo la ali muumee ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. A fele m be sunkaroo kono, m be Ala daani la tabaraka wa taala, a ye n na batoolu bee muta, a ye n na junuboolu kafar. Ite m baadiŋo miŋ ye a loŋ ko Ala tabaraka wa taala ye i harijee musu kiliŋ na, musu fula la, musu saba la, musu naani la, m be i ɲininkaa la, i niŋ i la alihaaloo be ɲoo ye ɲaadii le ɲiŋ sunkari baa kono? M bee ŋa ɲiŋ kalamuta, aduŋ bee be soŋ ɲiŋ na ka a fo ko musoolu, niŋ sunkaroo dunta siiɲaa jamaa i ka bataa baake. I be a je la musu kiliŋo miŋ ye a loŋ ko dindiŋ naani be a bulu, walla dindiŋ saba, walla dindiŋ luulu. Niŋ fanoo keta, ate le ka taa marisee to. Niŋ a naata, a ye dindiŋolu la daasaamoo topatoo, a ye dindiŋolu kuu. Niŋ tiloo kandita doroŋ, a ye duŋ waaɲoo kono kotenke ɲiŋ kanko ka sunteyoo topatoo. Bari i be a je la wo musoo, siiɲaa jamaa niŋ a be wo alihaaloo kaŋ, kee si tara a bulu, kee miŋ ye a loŋ ko a maŋ a la wo alihaaloo kalamuta. I si a je musoo ɲiŋ faŋo si tara sundiŋ, tiloo ye tara kandiriŋ. A ye duŋ waaɲoo kono, waaɲoo miŋ ye a loŋ ko a be kandiriŋ, a si ke noo paranteeroo faŋo ti wo waaɲoo la, ɲiŋ kanko ka a keemaa topatoo. Bari i be a je la niŋ sunteyoo leeta hani miniti 1 walla miniti 2 walla miniti 3, i si naa a je kewoo ye duniyaa diyaamoo bee fo a ye. I be teŋ ne, i moo halakiriŋ, i moo desariŋ, i si diyaamoo bee fo a ye. Doo bi jee i si a neŋ faŋ fo i bula a koomoo la. Baadiŋolu, ntolu la ɲiŋ diinoo ye n yaamari miŋ na, wo le mu ŋa balafaa ɲoo ye. N na diinoo ye n yaamari miŋ na, wo le mu ŋa kuma kendoo fo. N na diinoo ye n yaamari miŋ na, wo le mu ŋa doomaŋ doomaŋ ɲoo fee. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Annabiyomoo ko moo wo moo rondiŋ be laariŋ Ala la, i be laariŋ laakira luŋo la, i ye hayiroo fo walla i maarii ye i deyi. Ɲiŋ musu kiliŋo ka ɲiŋ bee ke i ye, i maarii ɲanta ka a kalamuta a fee le. Niŋ i te a maakoyi la noo, woto kana a bula a la, i kana a neŋ, i kana a bula a koomoo la. Woto m baadiŋolu, ɲiŋ ne mu konotondiyandiŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be m bulu. Annabiyomoo miŋ ye a loŋ ko alayhi salatu wassalam, ate le fisiyaata daafeŋolu bee ti cew. A tarata nuŋ a ka a la musoolu maakoyi, a ka a la musoolu soroka. Woto, ali ŋa yaaka kiilaa ma alayhi salatu wassalam. هذا وصلى الله على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.